Саха киһитэ күүтэр, кэтэһэр бырааһынньыга ыһыах чугаһыыр. Онуоха биһиги эрдэттэн бэлэмнэнэр үгэстээхпит. Бүгүн биһиги устар бөлөх маннык кэрэ оҥоһуктары оҥорор маастардарга кэллибит. Уонна күндү көрөөччүм, өскөтүн эн туораах ытарҕата суох буоллаххытына, бүгүҥҥү биэриибитин көрүҥ уонна дьиэ условиятыгар хайдах бытарҕаны оҥостуохха сөбүн туһунан сүбэтэ амата ылыҥ. Быһа холбонууга сахаһатаабата суох биэрии, мин Софья Наумова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн Изабелла, үтүө күнүнэн Татьяна. Дьэ, эһиги ыһыахха түһэ билинин сылдьаҕытый уонна дьэ оҥоһуктаргытын хайдах таһаарар сылдьаҕытый? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Отор ыаҕаланнарын курдук саха дьахтара кэтэһэр ыһыаҕы кэргэнин кэтээри диэн буолар. Онон биһиги бу кыһыны быһа бэлэмнэнэммит ыһыахха ытарҕалары, илин кэбиһэрдэри, бастыҥаны, биһилэҕи, бөҕөхтөрү оҥоробут, отон бэйэбит тугу баҕарарбытын эбэтэр буолааны дьон закааһынан оҥорооччубут. Изабелла, мин эһигини үс сыллааҕыта эмиэ быһахатаабыт таһуох биэриигэ устан турардаахпын. Онуоха ол хаҕына көннөрү ытарҕаны эрэ оҥорор буоллаххытына, билигин көрдөхпүнэ эһиги оҥоһуктаргыт көрүҥнэрэ элбээбиттэр уонна өссө тупсубуттар диэн бэлиэтээтим. Онуоха дьэ туох-туох киэргэли оҥорон таһаарар буоллугут? Ити билигин биһиги бас ити билигин оҥоро сылдьар киэргэл быйыл бу холобура хаҥа көрүҥмүт хаҥа новинкабыт диэххэ дуу нуучалыы бу маннык туох кур дьахтар кура диэн дьэ алтантан бу биһиги оҥорорбутугар элеменнарын мандар уус кинигэтиттэн ылабыт уопсайынан мандар уус кинигэтэ биһиги уурун остуолбутугар ууруна сылдьар энциклопедиябыт буолар Наһаа олус үчүгэй үлэ, дириҥ үлэ уонна биһиги сахабыт норуотугар улахан бэлэх диэн махтан махтанабыт биһиги уонна холобура бу оһуордарын үлэлиирбитигэр ол кинигэттэн ылабыт. Оттон бу маннык элеменнэрэ бу күлүн элеменнэрэ бу Носов диэн эмиэ саха таҥаһын чинчийбит улахан эмиэ этнограф ученый буолар. Ол кинигэ кинигэтиттэн ылбыппыт. Онон булаана оҥорорбутугар биһиги били этническэй хайысхалаах уонна историческай элеменнары туһанарбытын ордоробут. Онон биһиги маннык пояс бу маннык натуральнай кожанан маннык бааллар. Халадай ырбаахынтаҕын кытар кэтэргэ Халадай ырбаахыга джинсы ыстааҥҥа хайдах баҕарар таҥас үрдүнэн кэтэргэ. Сөп. Уонна өссө бу брошьтар эмиэ бааллар эбитчи сахалыытыннах. Бу брошь мин бу студентны сыдьамын диэбиккэ үөрэнэ сыдьамын оҥорбут оҥоһугум буолар. Аял Петрович диэн художественное училище Романова үөрэнэбитигэр учутал халайыытынан оҥорбутум. Бу мин бастакы үлэлэрбиттэн биирдэстэрэ буолар. Бу маннык бэйэм ото билин знак зодиака телец буоламмын бу маннык туох оҥорбутум брошка. Билигин дьэ биһиги Татьянаны кытары туораах ытарҕа оҥорон көрдөрүөхпүт. Онуоха дьэ өскөтүн эһиги манна куоракка кэлэн атыласпат эбэтэр бэйэҕит оҥостуоххутун баҕарар эбит буоллаххытына мастер-класс ыытабыт. Онуоха биһиэхэ хайдах тимир нааданый Изабелла уонна дьэ туохтан аҕалыыбытый? Төһө уһун буолуохтааҕый? Оттон хас биирдии киһи уһунун бэйэтэ быһаарар. Холобура, мин билигин бу кэтэн олорору тарҕаан бу маннык где-то 200 сантиметр курдук буолла да. Материалым буолаана холобура ол көрдөрөр миэхэ мельхиор мельхиор боробулухата атыыланар тустаах маҕаһыыннарга бу холобура мельхиорунан оҥоһуллубут ытарҕа буолар мын бикэтэн олорорум латунинан оҥоһуллубут ытарҕа буолар бу маны оҥорорбутугар биһиги бастатан туран бу күрүчүөгэ төһө улахан буоларын баһаарынабыт бэйэбитигэр бу манна биһиэхэ готовай бу бэйэбит бэлэмнээн оҥорбут формабыт баар манна холура бу кыра бу кэннэ буолаҕына күрүчүөгэ маала улахан Билигин биһиги оҥорорбутугар холобура размерын баһарыахпыт эн эйиэхэ оҥорбуппут буоллаа дьэ. Бу холобура диаметра где-то иккиттэн тахха сантиметр. Дьэрэ, бастаан быһабыт. Маны оҥорбутар биһиэхэ бар булуханаада буолар. Отон дьигинэн бу биһиги манна туттарбытыгар бу маннык прокатаны бар булуханан үлэлиибит биһиги. Бу маннык көннөрү бар булухалар обычно кэтит баҕайы буолаллар. Уонна булан били форматын холобура. Кэттэххэ бүтэрэн кэбиһиэнэ буоллаҕа дьэ. Сымнаҕас толаата бу. Сымнаҕас диэн буолар. Он биһиги датыннарабыт. Аха, оны биһиги маннык фильера диэн пластина бар. Бу пластинаҕа били улахан туохтан хыбыйан таһааран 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 обычно холобура бу билигин бу 1 миллиметрга дылы синньэтэн бу маннык фильера көмөтүнэн оҥорон таһааран прокаттаабыт боробулухабыт баар бу биһиэхэ билигин да бу боробулуханы биһиги оҥоруохпут бу боробулуха буолан үчүгэйэ диэн кини кытаанах уонна синньигэс ону оҥорорбутугар чэ бастатан туран холобура 12 сантиметрдаах гыныахха баар уһун гыныахпытын баҕарыахпыт баҕар күрүчүөк улахан буолуон баҕарыахпыт да ол иһин баана бастаан бу 12 сантиметры быһаммыт итинник икки тэҥ атырестары быһан ыламмыт оннук саҕалыыбыт. Сэ быстыбыт, онтон дьэ бу туоҕун хайда оҥоробут эминньэҕин? Ити эминньэҕин буолааны биһиги бу маннык латунь холобура латуньтан оҥоробулахпытына латунь маннык пластината эмиэ тустаах маҕаһыыннарга тыланнар. Бу маны ыламмыт холобура бу маннык линейка бар биһиэхэ диаметрдардаах. Холобура бу диаметра сантиметр курдук этэ буоллаҕа дии. Маннык бэйэтэ миллиметраһа барыта уруһуйданна дии. 5 миллиметр, 6 миллиметр, 10 миллиметр диэн. Ол манны биһиги ыламмыт маннык уурабыт. Уонна уруһуйдуубут да? Аха, холобура бу маннык буоллун да биһиэнэ. Бу 14 сантиметрдаах буолан, иннинэ уруһуйдуурга биһиэхэ холобура специальный маннык тимиргэ уруһуйдуур ручкалаах буолабыт. Итинэн иккини уруһуйдуубут. Бу маны буһан бараммыт, төбөтүн бу игииннэн ааламмыт, төбөтүн аалан биэрэбит. Били кулгааҕа киирэргэ хаарпыйдаабатын диэн. Оттон бу буолаана манньыаттарбытын, бу манньыат диэн ааттанар буолаа дии, тураҕа. Итин тэйбитин биһиги ыламмыт бу маннык тимирэр биинэн эрбиэхтээхпит дьиҥинэн. Бу манан, ону буоллаҕына эбэтэр бу кыанар буоллаҕына тимир чараас дии буоллахпытына бу тимир туга диэн баар тимир кыптыйа. Тимир кыптыйынан биһиги кырыйахпыт иһэр. Бу маны кырыйан хаалыгын диэн. Кырыйахпыт чэрэ. Арый кытаанах соҕус быһыылаахчы. Кытаанах аха. Изабелла, би бу эһиги үлэлэргитигэр көрдөхпүнэ дьэ түөс киэргэлэ араһа баар эбитчи. Ити киэргэллэри ханнык материалынан оҥороҕутуй уонна ханнык техниканы тутуһаҕыт тутуһаҕытый? Ото этэр буоллахха уопсайынан били классическай кыһыл көмүс үрүҥ көмүс диэн дьон барыта билэр. Оттон билигин булааны бу кэнники сылларга улахан хайдыынылла араас өссө материал бронза, мельхиор, алтан уонна дьэс алтан диэн. Ол тустарынан мин кыратык этэр буоллахпына маннык холбор биһиниибитигэр бу мельхиор. Мельхиор диэн бу алтан уонна никель буккаһа буолар. Бу буоллаҕына алтан диэн баар хэп. Биһиэхэ ярмарка ыһыттахпытына обычно дьоннор ыйталлар хан. Ханнык бу ханнык материаллары уонна туох хатыннахтары диэн. Оны хаалыахпын баарабын дьиҥинэн бу алтантан. Алтан диэн нуучалыыта медь. Бу буолана химическай элемент Менделеев химическай элемент хүбэ тохсус нүөмэринэн турар купрум диэн химическай элемент буолар чистай. Бу кини буккааһа дьэс алтан диэн баар. Атыннык эттэххэ латунь. Бу баар да. Латунь буолааны кини бу алтаны кытта цинк буккуһар. Алтон уонна түөрдэн хеттон 30% соотношениелаах буккустаан хуманнык араастыҥы дьүһүннээх латунь диэн эбэтэр дьэс алтан диэн материал таххар. Ото бу мельхиора пиппик курдук никели кытта холбостоҕуна уонна бронза буоллаҕына алтан уонна уолаба холбостоҕуна ылыллар материаллар буолаллар. Онон били прародитель аан бастакы материал бүтүн биир алтан буолар манна. Онтон дьэ бу дизайнерын хайдах толкуйдугутуй Изабелла? Манна көрдөхпүнэ араас көрүҥнэрэ бааллар дьүтүөскэ кэтиллэр киэргэллэр. То дизайнаһы дьэн эрэ маннык бэйэтэ киирэн кэлэр маннык оҥоруохпун баҕарабын эбиттин. Эбэтэр хороҕор буоллаҕына туох буолааччы заказ һэ. Холобура биһиги үс сыллааҕыта этэ ду Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕа буолбутугар биһиэхэ кэлэннэр туох оҥотторун заказтаабыттара. Холобура кырыбыйка. Мин билигин бу бэйэм кэтэн олоробун. Кырыбыйката оҥоруҥ биһиэхэ диэн заказтаабыттара. Ол онтон ыла биһиги маны оҥорон бараммыт холобура билигин бу кырабайканы биһиги авторскай праппытын оҥорбуппут. Туохха Росреестр Роспатен Росреестрга уонна онтон бэттэх биһиги бу кырабайканы холобура размерын бэйэбит туохтааммыт. Маннык размердаах буолар, маннык дизайннаах буолар диэммит тэбээбит авторствобытын туохтаатахпыт дии. Ылбыккыт. Ылбыкпыт. Сеп, аха. Татьяна, баһалсымын карьер көрдөһөбүн кытан аппаҕа эбитчи. Аха, ону хажа бу тимиринэн үлэлииргэ күстээх илиинады оныссе бу дьахтартан ханнык качество ирденерий? Өтөн физическэй туох физическэй күүстэн бастатан туран буоллаа дии, потому что бу тимирин кытта маннык эриһэн үлэлииргэр күнү быһа. Ото уонна туох наада? Усидчивость, нучалытын эттэххэ да. Тулуйан олоруохха наада, өр оҥоһуллар бу ыксаамыахха наада. Уонна курутун үөрэ көтө. Биһи холобура оҥоһуктарбытын оҥорорбутугар курутун үөрэ көтө, наһаа үчүгэй музыка холбоон баран тугар үчүгэй бааны кэпсэтэ-кэпсэтэ диэбит курдук очоҕуну биһи үлэбит кэрэ буолар, чэпчэки буолар уонна любой оҥоһук дьоҥҥо кэрэни, үөрүүнү аҕалыахтаах буоллаадьы. Онон били оннук үчүгэй настроение, үчүгэй санааҥ оннук бастар буоллаадьы. Сөп, аха. Изабелла, оттон ти ыйыппытым дьи бу оҥоһуктаргыт дизайнын ким толкуйдуур уонна хайдах оҥорон таһаараҕытый дьэ бу түөскэ кэтиллэр Ото холобура ити түөскэ кэтиллэр кэргэллэрбитин илин кэбиһэр иһити улахан холобура кэбиһэр оҥордубут. Иһити оҥоробут эрити эппиппит курдук мандарус киҥититтэн көрөбүт. Элеменнарын, оһуордарын, онно, конечно, бэйэбит авторскай ханнык эрэ туохтарбытын киллэрэн биэрэбит, ханааларбытын киллэртээн биэрэбит. Бу холобура былырыын манныгы оҥорбуппут. Бу баана мандарус кинигэтигэр дьигинэн суһуох симэҕэ диэн этэ. Оны биһи Сунтаар оһуоҕар оҥороммут бу суһуох симэҕин илдьибиппит. Онтон буолан биһиэхэ биир атыылаһааччыбыт кэлэн баран ыйытта. Миэхэ маны мин маны ылыам этэ, только мин баттаҕым кылгас баай, эһиги миэхэ маны илин кэбиһэр курдук оҥороттуо диэн. Оны биһиги инструменнарбытын барын тиэйэ дьэр буоламмыт, бу маны ыламмыт илин кэбиһэр гынан оҥорон биэрбиппит. Онтон кэннэ бу илин кэбиһэр бу хит продаж диэбит курдук да маныгы көрдөөн ыйыталлар оһуордара има барыта холобура мандарускайыттан ылыллыбыт алгыстаах оһуордар диэн буолаллар. Эбдэ бу маны оҥорон оҥордугут онтон дьэ дьон дьүүлүгэр таҕыстаҕына биэҕиттаҕын үөрэргит буолуо, астынаргыт буолуо дии. Эп Изабеллантан холобур бу оҥоһуктар хорҕото илии үлэтэ диэбитиҥ, хорҕото буоллаҕына лазер диэбитиҥ дии. Ото билиҥҥи үйэ тугунан хаамыытынан чэрчитинэн да барыта дии буолбатах уже ханнык эрэ үлэлэр холобура мин бу аан бастаан оҥорорбор 5 сыллааҕыта да мин үйэм тухары бу тимир ууһунан үлэлээбит буолбатахпын мин босайынан бэйэм икки үрдүк үөрэхтээхпин уонна ол үрдүк үөрэхтэрбинэн госслужбаҕа өр сылларга үлэлээбитим уонна бу 5 сыллааҕыта били ханнык эрэ генетическая память генетический код диэн быһыылаах дии ол уһуктубутунан буолуо дуу тимиринэн уһаныахпын баҕараммын тимир уһанарга тиийбитим ол онно холобура бу бастакы үлэлэрбит бу маннык бу барыта илиилэрэ буллаа дии барыта илиибитинэн быһаан илиибитинэн таптайан өр бириэмэни дии уонна илиибин үлэтэ өр бириэмэни ылар бу эмиэ холобура бастакы үлэбит суһуох симэҕэ бу барыта илиилитэ буолар Онтон билигин олох чэпчэтинэн ити элбэҕи оҥоруохпутун баҕардахпытына уонна били маннык мелкай бу маннык холобура бу ажурнай курдук чи маннык оҥорорбутугар биһи конечно иһин биир технологиялары табып буоллаҕа дии бу лазерка ыстарабыт сороҕун бэйэбит маны быһар лазербыт суох ойуулу лазер ылларбыппыт ылбыппыт оттон бу маннык туохтары. специальнай тэрилтэлэргэ быстаран биэр быстартарабыт дьарыктанар дьоннор. Уонна бу химбирбиат ыраастыыр, хайыр полировкалыыр буоллахчы. Биһиттэн тылбыт оҥоһуктары биһи бэйэбит мастерской бутырбыт полировка бытыгар буор босхо полировкалаан биэрэбит куруутун уонна там обслуживаниета биһиэнэ босхо болар буоллаа дии. А так буоллаҕына билигин маннык киэн наһаа кэпсиэхпитин баарабыт. Ярмаркаларга биһиэхэ дьоннор обычно бу туох латунь хараарар дуу диэн ыйыталлар массатынан туран да хараарар мен холобура бу маннык кэппитин быраатта һэ бу маннык хин бир патиной покрывает патина диэн буолар маннык хин бир туохтыр Хараарар. Хараарар. Олону булан, өтө мин бэйэм хөбүлүүбүн, холбор мин маны ырастыы хатаабаппын, мин маннык кэтэбин бэйэм. Оттон буоллаҕына, хорох дьоннор кэлэбичиэһэ дьэрэ баҕараллар. Ол онно буоллаҕына билигин наһаа үчүгэй эмиэ улахай дыытынан буоллаҕа дии. Урут хуох этэ маннык биһиги хаҕалыырбыт хаҕана 5-6 сыллааҕыта. Билигин маркетплейстерга, маҕаһыыннарга, интернет-маҕаһыыннарга бу ювелирная паста диэн баар буолбут. Ону сүбэлиэхпитин баарыбыт дьоннорго. Ол маннык пастаны ылаҥҥын бу туоҕа оруобуна зубной паста курдук эми. Зубной паста курдук. Мананан биир хаапылата холобура быһытар киэргэллэри ыраастыырга барытыгар тиийэр. Онон Дьон өр барар буоллаҕа дии. Өр барар, онон биһи били күлэнэ дебит. Маннык ылбыт киһи холобура можно открывать мастерскую по чистке латунных изделий диэбит курдук. Уонна бу интернет маҕаһыыннарга бараларыгар атыыланар диэтиҥ дьи. Оччотугар күндү көрөөччүлэр эһиги дьэ бу киэргэллэргит хараарар буоллахтарына маннык пастанан ырастыаххытын сөп. Татьяна, дьэ биһиги быһан бүтэр дибит. Онтон халыы дьэ хайдах хардылыыбытый? Быһан баран хайда оҥоробутуй дьэ? Билигин бу маныламмыт кытыытын Илиилиибит. Аалабыт. Аалабыт. Манна инструменттар көрдөхпүнэ араастара бааллар эбит тиизэлиэлла. Оны холобур ювелирный үлэнэн дьарыктаныан баҕара баҕалаах киһиэхэ хаамай хүрүнэ дьэ ханнык тэриллэр бу остуолугар баар буолаллара ирдэнилэлэрий? Тохолобура биһиги биһиги бу оҥоһукпутун оҥорорбутугар биһиэхэ тимиринэн үлэлиирбит быһыытынан биһиэхэ бу тимир кыптыйа наада. Тимир эрбиитэ наада. Өтүйэ наада. Биһи маннык кыра наковальнялаахпыт. Ман хаайарга да? Хаайарга. Өтө өтүйэ араас размера бар биһи кыратыттан улаханыгар дылы. Маннык плоскогубца, ювелирный. Уонна круглогубца. Ин элбэх инструмент надо эбитчи? Элбэх надо. Иги надо, конечно, линейка надо. Ол маннык хатанар буолаан эмиэ итинник интернет маҕаһыыннарга бар фильера диэн бар. Ону холобура бар улахан киһи бэйэтэ маннык чыскыга туттаран баран итинник субуйан таһаараҥҥыт, кытаатыннараҥҥыт дьарыктанаргытыгар холобура мин дьарыктаныам диэханыыр дьоннорго эмиэ ол маннык фильера диэн бар. Оттон интеллигент дьоннор Хобуоннаан ыйытыктара хэпэбитэ буолу биһиги холобура консультациялыыр буоллахпыт дии. Уонна хо маннык холобура биһиги пунзель диэн бу маннык тимир төбөтүгэр шариктаах пунзель. Уонна бу маннык аамка диэн тимир бар. Холобура биһи маннык уураммыт. Итини толсуйан, төкүнүтэн бу полусфералары уурабыт холобура бу маннык косоплетка оҥорорбутугар бу маннык полусфералары, колокольчиктары, хобочуоранчиктары оҥорорго бу маннык инструменнар туттуллаллар. Билигин итиннэ оҥордубут. Эн биһикки буоллаҕына билигин туохпутун оҥоруохха. Ытарҕабыт күрүчүөгө төһө улахан буоларый диэн вопрос. Күрүчүөгүн оҥорорбутугар ханнык инструмент туттабытый? Күрүчүөгү оҥорорбутугар биһиги Ол маннык хан любой тимир буолуон сөп, ханнык баҕарар, оттон биһиэхэ буолаана бу пунзель диэн инструменнаахпыт буоллаҕа дии. Күрүчүөгүн кыракынабын диэбитин дии. Аха, аллыбыт өттө бу сылдьар. Ол манна маннык тутаммыт. Төкүнүтэбит. Төкүнүтэбит, аха, төкүнүтэммит. Форматын биэрэбит. Уонна бу төбөтө анньаһа дьыбатын диэмит маннык. Көмөлөһүннэрэбит. Көмөлөһүннэрэбит. Олор баччаки буолаан хэттэ. Итиннэ буолаан биһиги. Маннык тутан бу маннык холобура формабыт уже баар буолла да. Формабыт баар буолла. Биирбит немиһитинник тутабыт. Чэрэ. Бүтүбүтүттэн тутан. Тутабыт. Арый кытаанах оҕус эбит. Аха, тети прокаттаммыт боробулуоха кытаанах буолар. Ол иһин буолан бу бээтин форматын тута сылдьар буолар буоллаҕа. Бу маннык туох мельхиор боробулуохалар эмиэ баар буолаллар, латунь боробулуохалар эмиэ баар буолаллар. Аха, пока мантык эннэ эрэ курутабыт, онно билин хеп тэҥ буоларыгар. Дьэһин таҕыста Диэри, аха. Үчүгэй майгыннаата. Мен кыратык билин көннөрөн биэриэхпит. Доруобуна туппуккун дии. Уонна манна былааны билигин оҕуруоларбытын тиһиэхпит. Оҕуруону тиһэрбитигэр биһиэхэ былаана бу маннык араас дьэрэкээн ойуулаах таас оҕуруолар бааллар. Биһиги кристаллары кытта уонна ити чирскэй оҕуруолары кытта үлэлиибит эбэтэр натуральный таастар бааллар. Натуральный таастар холобура хорох дьоннор тугунан ылааччылар мин бэйэм бэйэбэр бастар таастар диэннэһэр бу манна араас таастар баалар холобура иһитэ Бүтэрэ чугаһаата. Татьяна, билигин ити төкүнүк быһыытын таһаар олороҕун дьи? Туораахпыт төкүнүгүн. Вера, манна сөбүлүүр таастаргын хайдах өҥнөөҕүнэн дуу, эбэтэр итини бэйэтэ хайбатта. Таастары талабыт. Уонна манна тиһэттиибит. Угабыт. Ой, кыйан киирбэтит. Угабыт. Ой, ииртэ. Бу балаана үчүгэй кварц уонна сердолик диэн таастар. Манан оҥоруохха тиһэн Уонна ити быыһыгар буоллаҕына ханна баар этэ гематит? Маннык гематит диэн бу маннык кылабачыгар туохтар бааллар. Натуральный таас. Итини бу быыһыгар угуохха. Маннык кардатыгар Маннык кардатыгар иһэбит. Бу маннык дьиҥинэн били технически оҥорорго түргэн. Ол гынан баран дьон били маннык айыгар кэлэннэр били бытааран хаалаллар. Онно кугаллар, онтон уох миэхэ маннык атыннык оҥорохпун наада эбит диэн буолар. Онон төптөрү таары маннык оҕуруотун уларытан таҥастарыгар хэппинэ майгыннатан, дьүөрэлээн, холобура маннык. Мин наһаа билиим бу сердолик, кыһыл сердолик туохха майгынныыр. Рубин тааскан аһамайгынныр. Изабелла биһи көрөччүлэр бит ыйыталлар, бу омоктар хантан аттылаһыах көһөбүй диэн. Уонна эһигини хантан булабыт дииллэр. Это биһиги мастерскойбут Белинского төрдөн түөт хүрбөбүс а диэн кабинекка барбыт, бу билигин олоро иһэрбит. А так биһиги курутун ярмаркаларга кыттабыт. Бу алтыс чыһылаҕа ДК-ҕа эмиэ Анжелика Буха айар киэһэтигэр онно ярмарка буолуохтаах, онно тиэмэ туруохтаахпыт, ыһыахтарга сылдьыахпыт оройуоннарынан. Сөп, аха, дьэ бу оҕуруоптан уктубут, аха, онтон алгыы ити туораахпыт ити күнүгүн угар буоллахпытчы. Аха, чэрэ. Тибэл мугух Татьяна. Биремебит ыгым. Аха, дьэ уонна бу төкүнтэрбитигэр биһиги маннык. Күүскэ хайаан. Өтүйэннэн. Бу курдук төкүнүйэн таҕыста дьи. Олусуйана буолла. Опсайынан бу манан үлэлииргэ күстээх илиилэнэр быһылаахчы. Оттон хин биир дьарык постоянно курутун дьарыктанар буолахана киһи илиитэ тренируемся буолар. Э уонна дьэ бу ювелир буоларга туох тиһанаатым киһи бу хаҥаттан хаҥ оҥоһуктары айаан таһарын истэҕинэ сайдар быһылаах дии. Эн эситинне туга биэҥэтэ Изабелла? Отон биһиги элбэхтик туохха конкурстарга иһин кыттыахха наада иһэр. Биһи былырыын холобура хүрбэ биэс сыллаахха ол Джун Бикстен туох турар көрдөрөр. Туохха Санкт-Петербурга бараммыт. Джон Викстен ювелирдар конкурстарыгар кыттаммыт иккис миэстэ буолан кэлбиппит. Ол онно ити чарапчыбытын уонна маннык колье диэн көрдөрбүппүт. Үрдээх улахан наһаа үчүгэй, тон били опыттаах баҕайы деятели искусств хайҕаабыттара, сэҥээрбиттэрэ биһиги айар туохпутун, үлэлэрбитин, аха, онно бараммыт биһиги холобура хахыбыт хирин көрдөрөн, бэйэбит туспутунан кэпсээн, уонна бэйэбит атын дьоннору көрөн үөрдэн кэллэхпит дии. Сеп, аха, дьэ ытарҕабыт бэлэм буолла. Холобур киһи бэйэтэ маннык тимирдэрдээх буоллаҕына, бу курдук ытарҕаны кэтэн, ыһыахха киэргэниэн сөп. Аха, уонна түмүккэ Изабелла, Татьяна, биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕыт. Оттон киһи куттаммакка айан иһэр, айан баҕарар буолаан киһи туохтан баҕарар айар. Биһиги бэйэбит бу тимиринэн уһанарга уруккаттан буолбакка кэнники кэлбиппит. Онон барыгытын кэлэн иһэр самаан сайын кэлэн иһэрин уонна түгэнинэн туһанан биһиги маамабытыгар привет диэн тилэрдиэхпитин баарыбыт. Биһиги маама билигин долгуйа-долгуйа телевизорин биһигини көрөн олорор буолуохтаах. Сөп, аһаа. Кыргыттар, бүгүн дьэ үлэҕититтэн быыс булан биһиги биэрибитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Аһаа, өссө даҕаны маннык айа тута сылдьыҥ уонна көрөөччүлэрбитигэр этиэ этибит. Бу Белинскэй уулуссатын түөрдун түөт нүөмэриттэн кэлэҥҥит аталыһыаххытын сөп маннык оҥоһуктары көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.